diambil saja. Apa yang 4 kilo kan? Ada kan adanya pasti di sini di atas dibatalin. Atau mau batas? Puasa. Aku ini mendengarnya masih berjalan teh. Oh, masih berjalan puasa. Baliknya sama suaminya kan itu katanya dapat sesuatu. Jangan naik goreng gitu. Kita lewat sini ya Pak. Ya. Delapan apa? 8 D, ya benar. Ada. Ini mau di atas di bawah? Di atas aja.